Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilayhi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi rabban bil islami dinan bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita teruskan CD pengajian kita Balaghatul Quran. Terakhir yang kita pelajari yang tentang asraru hadfil wawi. Asraru hadfil ya'i al-asliyah. Rahasia dihazafkan huruf ya asli dalam isim. Di dalam kalimah isim. Dan tentunya ya asliyah yang dihazaf dalam kalimat isim ini yakni ya yang menjadi lamul fi'li yang berada pada lamul fi'li, lam fi'il, berada pada huruf yang terakhir. Beberapa contoh kalimat seperti mana kalimah al-muta'ali Ra'du 9, Ad-da'i Baqarah 186, Ad-da'i Qamar 6 dan Qamar 8. Tetapi kalimah yang sama yakni ad-da'i yaknya dikekalkan dalam Thaha 108. Ini yang telah kita pelajari. Pasti ada perbezaan di mana ya asliyah yang menjadi yang berada pada isim yang dihadaf ini memberikan maksud dawam dan istimrar, sementara isbat ditetapkannya ya dalam ad-da'i Thaha 108 memberi maksud al-inqita', al-intiha', at-tahawul. Ini kerana ad-da'i dalam Thaha 108 yakni penyeru, merujuk kepada penyeru yang menyeru seluruh manusia untuk segera berkumpul, berhimpun di mauqiful hisab, di mauqiful hisab, tempat perhitungan hisab amalan. Dan sedia maklum keberadaan semua insan di manzilah hisab, di manzilah hisab ini tidaklah kekal.
ia bersifat sementara, karena masih banyak lagi selepas manzil-manzil selepasnya yang perlu dilalui setelah sebelumnya pun ada manzil-manzil yang telah dilaluinya. Jadi kerana berhentinya seluruh manusia di manzil al-hisab, mauqiful hisab, stesen apa nama hisab ni? Adalah hisab. Ini satu stesen counter custom yang paling dahsyat. Ya, ini counter custom yang tidak siapa yang boleh lepas. Tak ada barang yang tak declare. Semua kena isytihar, hingga yang sekecil-kecilnya. Tetapi keberadaan mereka di manzil hisab ini tidak kekal sementara. Untuk seterusnya meneruskan, melanjutkan perjalanan mereka hingga destinasi yang terakhir bagi yang bertuah, yakni syurga. Kerana tidak kekal itulah kalimah ad-da'i dalam Thaha 108 diisbatkan ya-nya, ya, yauma idzi yattabi'unad da'i. Berbeza dengan ad-da'i, ad-da'i qamar 6, qamar 8, ya, Baqarah 186 itu dihazafkan. Sekarang dan juga kita yang dah pelajari, yakni kalimah shola yasla sholin. Ada shola yasla sholin. Belum lagi. Seperti kalimah sholah yaslah, isim fa'il sholin, fa'ala yaf'alu fa'ilun, root-wordnya short, lam dan ya. Dalam isim fa'ilnya mestilah ada sholiyun, kan? Sebab fa'ilun, kan? Fa'ilun, fa'ala sholah, yaf'alu yasla, masih 3 huruf. Fa'ilun sepatutnya soliyun, kan? Bunyi mesti sama, soliyun. Lalu ya-nya itu dihadzafkan, dibuang menjadi solin, solin. Jadi adalah huruf yang dibuang. Kena kenal dahulu bahawa dalam kalimah sholin itu ada huruf yang dibuang. Huruf itu yakni huruf ya. Ya itu yakni ya asli. Ya asli karena root wordnya yakni short, lam dan ya. Short, lam dan ya. Ya-nya dihazaf dalam isim sholin, isim fa'il. Jadi dihadzafkannya ini memberi maksud dawam, kekal, istimrar, berterusan, tidak renti-renti, tidak terputus, tidak ada masa penamatnya, berkekalan. Walaupun dalam ayat itu tidak ada kalimat, katalah tak ada kalimat khalidin umpamanya.
Kalau ada kalimat khalidin, senanglah kita faham, oh kekal. Sebab khalidin kan orang-orang yang kekal. Sebagai contoh, lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah As-Saffat. Surah As-Saffat bermula daripada ayat yang ke-161. Bermula daripada 161. As-Saffat, selepas surah Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ceritakan, Allah beritahukan kepada penghuni-penghuni neraka, kepada ahli neraka. Firman Allah kepada ahli neraka, fa innakum wa ma ta'budun, fa maka innakum, maksudnya kamu wahai ahli neraka, orang kafir, wa ma ta'budun, dan apa saja yang kamu sembah, patung ke, berupa batu ke, pokok ke, kayu ke, apa sajalah, kamu dan Tuhan-Tuhan yang kamu sembah, maksudnya selain Allah, ma antum alaihi bifatinin, tiadalah, apa terjemahannya, tiadalah kamu atasnya bifatinin, orang yang apa di situ? Tiadalah kamu orang yang menyesatkan. Kamu orang musyrik dan Tuhan-Tuhan yang kamu sembah selain aku, wahai orang musyrik, tiadalah kamu mampu menyesatkan orang lain, kecuali orang yang boleh kamu sesatkan itu ialah illa, kecuali man, siapa yang huwa, dia man solil jahimi. Sola yasla maknanya saya sula naron dzata lahab, masuk berbenam. Sola yasla manasanya yakni menyalakan api hingga mendapatkan panasnya, menyalakan api hingga mendapatkan atau merasai bahang panasnya. Itu mana asal solat, bukan masuk. Sebab itu solat tidak boleh digunakan, tidak akan digunakan untuk surga. Kalau masuk kan boleh masuk surga. Jadi tak ada umpamanya saya sulal jannah, tak boleh. Sebab yasla maknanya bukan masuk. Yasla itu makna asal menyalakan api hingga merasakan bahangnya. Sedangkan surga bukan api. Jadi tak boleh, kalau masuk kan boleh diguna pakai untuk semua. Banyak. Oh, sa'aslal masjid, tak boleh. Saya nak masuk masjid, tak boleh pakai asla. Sebab asla maknanya takkan sa'asla masjid, mana di masjid itu api. Jadi ini siksaan. Sola yasla solin, tu asalnya Dayak tu. Solil jahimi. Sulit diterjemahkan kalimah solah, tapi yang pasti ini siksaan. Tengok tu, asalnya Dayak, kecuali sesungguhnya kamu wahai orang musyrik dan Tuhan-Tuhan yang kamu sembah selain aku, kata Allah, kamu tak ada kemampuan, tak ada keupayaan untuk menyesatkan sesiapa pun. Kalaupun ada orang yang kamu boleh pengaruhi, kamu sesatkan dengan ajaran keyakinanmu yang sesat, hanyalah orang-orang yang solil jahim, yang nanti akan masuk berbenam, disiksa, dibakar dalam
jahim. Tengok, dalam kalimah soli asalnya ada ya. Soli itu ada ya tu. Dan ya-nya dihazaf, dibuang. Dihazafnya huruf ya lifadati dayuma fi dukhulin nar. Dibuangnya huruf ya dalam soli menunjukkan dawam, kekal. Artinya orang-orang ini man huwa soli jahim, yakni orang-orang yang masuk atau dibakar disiksa dalam neraka kekal. Walaupun di situ tidak ada kalimah khalidin. Apa pengajaran yang boleh diambil? Orang yang menyembah selain Allah atau orang yang mengikuti orang lain yang menyembah selain Allah, yang agama kata dia ni orang musyrik, perbuatannya syirik. Bila seseorang itu tidak sempat bertaubat sebelum matinya, kekal di dalam jahim, siapapun orangnya. Orang Arab atau bukan Arab, orang yang banyak sedekahnya atau banyak sedekahnya, orang sopan santun atau tidak, asal dia musyrik, tak sempat bertaubat hingga matinya, kekal di dalam jahim. Memang jasanya banyak, budinya banyak, kebaikannya banyak, bahkan diakui oleh dunia. Mother Teresa namanya. Memang kalau ditanya adakah dia orang jahat, tak ada orang kata dia orang jahat. Adakah orang baik? Ya, kalau ukuran baik itu lihat daripada pergaulannya sesama manusia, suka menolong, baiklah dia. Tapi ingat, orang musyrik ini ketetapan Allah. Allah tidak rela, Allah cukup marah bila ia disekutukan. Sebab itu di sini tidak ada pengecualian. Tidak ada yang dikecualikan. Semua orang musyrik dan orang yang mengikuti orang musyrik solil jahim, kekal. Mana kalimat yang menunjukkan kekal, dibuangnya huruf ya. Muqasatu harriha wa adzabiha alladhi la yatawaqqaf. Bahang panasnya, kedahsyatan azabnya, la yatawaqqaf, tidak berhenti. Wala yanqati, tidak terputus. Sebaliknya, ifadatud daimumah fi dukhulin nar, menunjukkan berkekalan di dalam neraka. Wal'iyadzubillah subhanallah. Tu benar, di sini tak ada kalimat khalidin ya. Dia tak perlulah mana kekal, khalidin tak ada. Tak, bukan begitu. Tu dibuang ya tu. Dibuang ya, sol jahim, sol jahim. Dan dosa yang menyebabkan orang itu kekal dalam neraka, dosa syirik. Dosa syirik. Jika seseorang itu tidak syirik atau ada akidah, sekecil apapun akidah tauhid, syaratnya tidak terbatal hingga mati, pada masa yang sama mempunyai dosa yang banyak, sebanyak manapun dia, dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Bukhari, orang ini akhirnya akan terbebas daripada neraka. Walaupun mungkin yang terakhir, walaupun dia orang yang akhiru, utaqa illah minan nar, orang yang terakhir dimerdekakan oleh Allah daripada neraka. Boleh jadi, sebab pasti ada yang terakhir. Jadi dia terakhir yang keluar daripada neraka, dia juga yang terakhir masuk surga. Berapa lama di sana saya tidak tahu. Kita tidak diberitahu. Sebab di akhirat sudah tidak ada lagi Isnin, Khamis, Jumaat, Januari, Ogos, September, Syawal, Dzulqa'dah, Rajab, Sa'ban, sudah tidak ada. Jadi bila tidak ada, berapa lama?
Saya tidak tahu. Yang pasti sangat lama. Jika sekiranya dalam hadis Muslim, ketika Allah panggil ahli neraka, ketika Allah panggil surga, ahli surga ketakutan, ahli neraka keriangan. Ketika Allah panggil ahli neraka, ya ashabun nar, ya ashabul jannah, semua dipanggil supaya tengok, melihat apa yang Allah hendak perlihatkan. Lalu ditanya kepada mereka, ata'rifuna hadza, adakah kamu kenal ini wahai kamu ahli neraka, wahai kamu ahli surga? Allah perkenalkan satu makhluk, diletakkan di satu tempat yang membolehkan ahli neraka melihatnya, ahli surga pun melihatnya. Ketika ahli surga, kalau Allah panggil surga, itulah ahli surga ketakutan. Jangan-jangan kami disuruh keluar dari surga. Ketika Allah panggil ahli neraka, itulah ahli neraka keriangan. Mereka fikir, jangan-jangan kita pun disuruh keluar. Rupanya bukan disuruh keluar, tapi suruh tengok makhluk yang Allah jilmakan menjadi bentuk yang boleh dilihat. Lalu ditanya, kenalkah kamu dengan makhluk ini? Semuanya mengenalnya. Kami kenal ya Allah. Na'rifuha, kami mengenalinya, kami mengenalinya. Hiya al-maut, itulah kematian. Kematian waktu itu oleh Allah dijilmakan menjadi bentuk, jadi makhluk yang boleh dilihat, yakni seekor biri-biri. Kapsyun. Kapsyun itu kibas. Kibas itu biri-biri. Bahasa saya kibas. Kapsyun bahasa Arab, bahasa saya kibas. Bahasa Melayu biri-biri. Yang sheep saya tidak tahu. Sheep saya tidak tahu. Saya hanya tahu kapsyun, kibas dan biri-biri. Jadi berupa seekor kambing. Kematian rupanya makhluk yang boleh dijilmakan. Ahli neraka mengenalinya, ahli surga pun mengenalinya. Kamu kenal ya Allah, itulah kematian itu. Pelik tak pelik, kematian rupanya boleh dijilmakan jadi makhluk yang boleh dilihat. Setelah semuanya mengenalinya, lalu Allah sembelih kibas tadi. Fadhabahaha, sembelih. Bila kibas disembelih, matilah kibas tu. Lepas itu Allah bagi tahu pada ahli surga, ya ahlal jannah khuludun la maut. Kamu di situ kekal, la maut, tidak ada kematian, sebab kematian aku dah matikan. Kepada ahli neraka, ya ahlan nar khuludun la maut. Kamu di situ pun kekal, la maut, tiada lagi kematian, karena kematian aku dah matikan. Ya sudah. Khulud, kerana jadi di surga tidak ada lagi, tidak berakhir dengan kematian. Demikian juga yang di neraka, sebab kematian telah dimatikan. Dahulu kita mati, sekarang hidup. Hidup sekarang ini akan berakhir dengan kematian, pindah ke alam barzakh. Kematian di sana masih akan diikuti dengan kehidupan. Kehidupan di akhirat berpanjangan, tidak lagi mati. Tiada akan ada kematian. Jadi kehidupan yang sebenar di akhirat. Di sini berakhir dengan kematian. Bila masa. Kehidupan di dunia akan berakhir dengan kematian, maksudnya berpindah ke alam yang lebih tinggi bila masa. Kapan sahaja. Yang pasti setiap kita telah mengambil nombor gilirannya. Hanya kita tak pasti nombor giliran yang kita cabut tu nomor berapa. Yang pasti masing-masing sudah memegangnya.
Tidak boleh ditukar dengan kawan. Tak boleh tukar dengan anak, tak boleh tukar dengan cucu. Masing-masing sudah dipegangnya. Sama ada dipegangnya dengan tangannya, atau mungkin sudah ditempelkan di dahi kita masing-masing. Dan Allah tahu, oh itu nomor dia, oh nomor. Kita tak tahulah. Kalau tahu malah tak selera makan. Ya elok tak diberitahu. Elok tak diberitahu. Waliyadzubillah tsumudillah. Syirik, dosa yang menyebabkan pelakunya bila tak sempat bertaubat sebelum matinya kekal di dalam neraka. Kekal. Sebanyak mana pun amal kebajikan yang dilakukannya, sebesar mana pun penghormatan orang kepadanya semasa hayatnya, sebanyak mana pun tempat-tempat, bangunan-bangunan, jalan yang dinamakan dengan namanya. Kan biasanya orang besar begitu ya, namanya jadi laku. Jadi nama jalan lah, nama bangunan lah, nama bus stop lah, nama airport, nama sungai, nama jambatan, nama orang kan. Bila selalu terkenal, bahkan dahulu bila Ramadan, bila bulan Ramadan keluar bermacam-macam kuih pun ada nama orang. Maklum orang terkenal. Tapi lagi sekali, sehebat manapun nama seseorang, sebesar manapun penghormatan dunia kepadanya semasa hayatnya, jika ia syirik, batal syahadahnya dan tidak sempat bertaubat sebelum matinya, solil jahim, yaknya dibuang. Kena hati-hati. Pada orang ini tak ada yak, lu tak ada yak mah. Lu tak ada yak. Tak ada yak tu maknanya kekal lah. La yatawaqqaf, la yanqati'. Tidak. Baik. Itu soli. Kemudian yang lain, yakni kalimah muhtadi. Ini ada bandingannya, ada yang yaknya disebut, ada yang tidak. Tengok bagaimana cermatnya Al-Quran. Baik, perhatikan sekarang kalimat berikutnya, yakni kalimah muhtadi. Daripada root wordnya ha dal ya. Hada. Ikut ifta'ala menjadi ihtada. Hada maknanya memberi petunjuk. Ihtada maknanya menerima atau mendapat petunjuk. Hada memberi petunjuk, menunjukkan. Ihtada menerima petunjuk atau mendapat petunjuk. Madinya ihtada, tu kan ada ya tu. Alif yang seperti itu asalnya ya, ya. Ha dal ya huruf asalnya. Itu ya tu tukar jadi alif maqsurah, atau alif maqsurah berasal dari ya. Alif itik lah. Alif itik, alif cengkoi. Ihtada, ada tu ya-nya.
dia telah mendapat atau dia telah menerima petunjuk. Yahtadi, dia mendapat petunjuk, mudhari'. Isim fa'ilnya muhtadin. Muhtadin, orang yang mendapat atau orang yang menerima petunjuk, hidayah. Asalnya muhtadin ni muhtadiyun. Ya mestilah adalah ya dia. Muhtadi itu adalah ya dia. Jadi dalam Al-Quran ada al-muhtadi yang ya-nya dikekalkan, isbat, al-muhtadi panjang. Ada yang ya-nya dihadzafkan, al-muhtadi, al-muhtad, dibuang. Walhal tengok dalam susunan ayat lebih kurang sama aja. Kaidahnya tak sama, tetap. Jadi dihadzafkannya ya asliyah ini memberi maksud berkekalan, berterusan. Bila qita'in, bila tawakkufin. Sementara yang diisbatkan yaknya membawa makna inqita', intiha. Jadi kalau ada malah membawa makna inqita'. Bila tidak ada malah membawa makna berkekalan. Bila hilang maknanya hilang terus lah. Kalau hilang maknanya terus panjang. Ya, ni contohnya al-muhtadi, orang yang menerima atau orang yang mendapat petunjuk. Mari kita lihat yang dibuang ya-nya dahulu sebelum kita lihat yang dikekalkan ya-nya. Surah Al-Kahfi sebagai contoh, contohnya banyak ya. Kita lihat surah Kahfi yang mudah, karena telah dibaca malam tadi mungkin, atau pagi tadi mungkin, atau tengah hari ini mungkin, atau petang nanti mungkin. Ayat yang ke-17. Al-Kahfi 17. Tulis kalimatnya dan diikutkan surah dan ayatnya. Kemudian diberi penjelasan kenapa dibuang. Itulah. Itu cara merekodkannya, itu cara menulisnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa tarasyamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim dzatal yamin. Dan engkau melihat matahari idza tala'at, apabila matahari itu terbit, tazawaru an kahfihim, tazawara ay condong, condong an kahfihim dari gua mereka, dzatal yamin sebelah kanan. Wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimal, apabila matahari itu terbenam, taqriduhum dzatas shimal, berada sebelah kiri, terbit sebelah kanan dan terbenam sebelah kiri. Wa hum fi fajwatin minhu, dan mereka ashabul kahfi itu berada di kawasan yang lapang dari gua tersebut. Fajwah. Dzalika min ayatillah, itulah sebahagian daripada tanda-tanda, yakni kebesaran Allah. Mayyahdillah, siapa saja yang Allah beri petunjuk, fahuwal tengok, al-muhtadi atau al-muhtad, tak ada kan ya-nya, maka dia bacanya macam mana ustazah? Muhtadi ke muhtad? Fahuwal katalah kalau waqaf, mayyahdillahu fahuwal muhtadi. Asalnya daya tu ya-nya al-muhtadi.
Jadi bagi ya-nya dihadzaf. Wa may yudlil, dan siapa saja yang dia Allah sesatkan, falan tajida, maka sekali-kali tidak engkau dapati lahu baginya orang yang Allah sesatkan itu waliyan, pelindung, penolong, mursyidan, yang memberi bimbingan, yang memberi arahan. Pembimbing tak ada, pelindung tak ada, bagi siapa yang Allah sesatkan. Bagi siapa yang Allah beri tunjuk, dia al-muhtadi asalnya, tapi ya-nya dibuang. Okey, itu satu. Yang kedua, contoh yang ya-nya dibuang. Baik, ini cerita Kahfi dan surah Kahfi. Dalam surah sebelumnya, surah Al-Isra, ayat 97. Ayat 97 surah Al-Isra. Wa may yahdillahu fahuwal muhtada, dan siapa sahaja yang Allah beri dia petunjuk, maka dia orang itu al-muhtadi, orang yang mendapat petunjuk, orang yang menerima petunjuk. Ya-nya dibuang tu. Betul ya? Ya-nya tak ada ya? Wa may yudlil, dan siapa sahaja Allah sesatkan, falan tajida lahum awliya min dunih, kau sekali-kali tidak akan dapati bagi mereka pelindung-pelindung dari selainnya Allah. Naksyuruhum yaumal qiyamati, dan kami akan himpunkan mereka pada hari kiamat, la wujuhihim umyan wa bukman wa summan. Kami himpunkan mereka pada hari kiamat itu di atas wajah mereka. Artinya mereka dalam posisi terbalik. Bukan kaki di bawah, kepala di atas, tapi muka di bawah, kaki di atas. Nahsyurhum yaumul qiyamah ala wujuhihim. Gitu. Kami himpunkan mereka pada hari kiamat atas wajah mereka. Susahnya nak berjalan dengan muka, kaki di atas. So position dia terjungkir lah, terbalik. Dahlah dalam keadaan seperti itu, terbalik. Kedua pula, umyan, dalam keadaan orang-orang yang buta, wagbukman, dalam keadaan orang bisu, suman, orang yang peka, yang tahu sangatlah kemana dia pergi, di mana destinasi terakhir. Ma'wahum jahannam, tempat kembali, tempat berlindung mereka jahannam. Kullama khabat, setiap kali jahannam itu nak padam, jahannam tak akan padam. Zidnahum sa'iran, kami tambahkan bagi mereka nyalaannya. Tambah nyala. Itu yang sesat. Yang dapat petunjuk, yang Allah petunjuk, al-muhtadi. Di atas tadi demikian juga. Siapa yang Allah bagi petunjuk, dia dapat petunjuk. Siapa yang Allah sesatkan, sekali-kali engkau tidak akan dapati bagi mereka pelindung, walian dan mursyidan. Baik, kesesatan yang Allah sebutkan dalam ayat 17 surah Al-Kahfi dan dalam surah Al-Isra 97, ini kesesatan yang sifatnya sementara ataupun kekal. Kesesatan yang Allah sebutkan dalam surah Al-Kahfi 17 dan Al-Isra 97, sifatnya sementara atau kekal. Kena tengok ayatnya. Kesesatan yang bersifat sementara atau kekal. Ya? Kekal. Apa dalilnya? Sesat, siapa tanya ya pula. Tanya lain, soal lain. Sudah makan? Saya nak pergi kedai lah. Pagi-pagi nak keluar ni nak gimana?
Tak, belum mandi tadi. Tanya les. Benar tajuknya buang ya, tapi soalannya belum ke situ. Oh, yang dapatnya ya. Wah, diulangi 3 kali tu pertanyaannya. Pertanyaannya dalam surah Al-Kahfi 17 dan Al-Isra 97, kesesatan yang Allah sebutkan tu bersifat kekal ke sementara. Kesesatan. Dari mana tahu dia kekal? Mana? Kesesatan dia kerana orang itu tidak sekali-kali mendapatkan pertolongan, perlindungan, pembimbing. Sementara yang Al-Isra 97, kesal itu bisa kekal. Apa buktinya, apa dalilnya? Sama juga, tak ada liak. Kedua, kan dihimpun di neraka, terbalik, terjungkir, pekak, bisu, buta, neraka tempatnya, kan? Itu menunjukkan bahawa kesesatan itu bersifat kekal. Lawan sesat apa ya? Dapat. Kalau dalam ayat ini kesesatan bersifat kekal, sedangkan lawannya yakni orang dapat petunjuk, maka orang dapat petunjuk yang Allah sebutkan dalam Kahfi 17 dan Al-Isra 97 pun sifatnya kekal. Pasti. Sebab kan dua itu berlawanan. Sebab itulah karena mereka yang dapat petunjuk itu sifatnya kekal. Petunjuk itu yakni thabata al-hidayah ad-daimah. Dia akan mendapat petunjuk dan petunjuk itu bersifat kekal. Tidak akan bertukar menjadi sesat. Sementara yang sesat pun tidak akan bertukar menjadi dapat hidayah. Maka ya dalam Al-Muhtadi dalam dua-dua ayat ini dihazafkan. Al-Muhtadi dalam kedua tempat dua ayat ini dihazafkan kerana apa? Liman thabatat lahul hidayah ad-daimah. Ianya merujuk pada hidayah seseorang yang sifatnya kekal. Dari mana kita tahu kekal? Yuqabilu man dhalla dhalalan daiman. Kerana Allah lawankan, ada lawannya, yakni kesesatan yang kekal tu. Kekalnya kesesatan sudah jelas dalam ayat ini disebutkan tidak ada pelindung, tidak ada pembimbing, kekal masuk jahanam dan lain sebagainya. Itu al-muhtadi, kekal. Jadi orang ini bertuahlah. Allah bagi petunjuk dan dia pun terima petunjuk dan dia sentiasa mendapat petunjuk dunia hingga akhirat, terus kekal. Sementara coba bandingkan ayat bunyinya lebih kurang sama. Siapa yang dapat petunjuk, siapa yang Allah beri petunjuk, dia muhtadi, dia muhtad. Siapa yang Allah sesatkan, dia sesat lah. Tapi tengok ayat yang satu ini pula. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf. Bunyi ayat hampir sama. Ceritanya pun sama, tajuknya sama. Al-A'raf 178. Kalau kita mencermati, pasti kita temukan ayat-ayat yang bertukar-tukar seperti ini. Tapi ingat, karena berbeza ayatnya, maka juga berbeza mesej, pengertian, pelajaran dan pengajaran yang hendak disampaikan. Al-A'raf 178. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. May yahdillah fahuwal muhtadi. Ada ya-nya? Ada. Wa may yudlil faulaika humul khasirun. Man, siapa saja yahdi, memberi petunjuk Allahu oleh Allah, fahuwa, maka dia orang itu al-muhtadi.
dia dapat petunjuk. Waman, dan siapa saja yudlil yang dia Allah sesatkan, faulaik, maka orang itu hum, merekalah al-khasirun, benar-benar orang yang merugi, tiada yang lain. Macam mana bunyinya sama, kontennya sama yang ni? Atau mungkin semasa menulis ayat yang ke-178 surah Al-A'raf ni dakwat ada, sehingga cukup untuk tulis ya. Dan semasa merekodkan Al-Isra 97, Kahfi apa 17, dakwat pula dah habis. Mana di situ? Wah, sama dengan yang tadi pun sama. Jadi mayahdillah fa wal muhtadi juga, wal mudlil juga. Baik, yang pasti dalam ayat yang ke-178 surah Al-Isra, ini surah Al-A'raf ini menunjukkan bahawa hidayah al-muhtadi, yang merujuk pada orang yang berhidayah, yang hidayahnya tidak kekal, tidak dawam, tapi inqita. Ada inqita, ada intiha. Dari mana kita tahu? Fali bayani 'anil muhtadi ma atahu Allah min ayatil bayyinah qad yaqa'u fil fitnah wal ghawayah. Bagi menjelaskannya, kita boleh lihat ayat-ayat sebelumnya. Dalam memahami ayat ini, jangan baca ayat ini berdiri sendiri, tapi kena mengambil kira ayat-ayat yang Allah firmankan sebelumnya. Bahawa orang yang Allah bagi hidayah itu orang yang Allah bagi padanya ayat-ayat bayinat-bayinat, yang kadang-kadang ayat-ayat dan bayan ini merupakan fitnah baginya. Lihat saja macam mana ayat sebelumnya ya. Katalah ayat 175, macam mana bunyinya? Bermula pada 175 lah. Watslu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina. Ini ceritanya. Bacakan wahai Muhammad ke atas mereka ahli kitab perkhabaran, cerita orang yang atainahu ayatina, kami telah berikan kepadanya ayat-ayat kami. Orang ni orang hebat, orang tak hebat, orang baik, tak baik. Orang yang Allah suruh Nabi ceritakan pada ahli kitab ni orang baik, orang tak baik. Baiklah orang yang Allah bagi dia ayat, ceritakan pada mereka orang yang kami berikan kepada ayat-ayat kami. Oh, alim ni, sangat alim, disayangi oleh Allah, orang yang betul lah, orang yang betul, orang yang berada di atas jalan yang benar. Bahasa mudahnya orang yang dapat hidayah. Yalah. Tapi malangnya dalam perjalanan hidupnya, seiring dengan perjalanan waktu, silih pergantian hari menjadi jam-jam, jadi minit-minit jadi saat, siang jadi malam, malam jadi fansalakha minha. Tengok, fansalakha minha, lalu dia orang yang asalnya dapat petunjuk itu insalakha, menanggalkan dirinya minha, dari ayat-ayat Allah itu. Insalakha itu maknanya menanggalkan, ibarat baju menanggalkan baju, ibarat apa namanya meja yang asalnya ada ni, alam meja ni ada, itu maknanya insalakha, menanggalkan, bukan meninggalkan ya, menanggalkan. Tanggal maknanya tanggal, bukan tanggal anak bulan.
Nanti tanggal makna lain pula, tanggal hari bulan pula, bukan. Dia tanyakan, jadi asalnya orang ni orang baik, orang alim, orang yang faham ayat-ayat Allah, orang yang faqih tentang wahyu Allah. Dalam hal ini kitab Taurat. Okeylah, sekadar nama tidak salah untuk memberi nama pada orang ini. Tidak akan mengubah makna ayat. Mufassir memberitahu kita nama dia Bal'am bin Ba'ura. Salah nama yang diberikan oleh yang disampaikan oleh ulama tadi, sebagiannya kata nama dia Bal'am bin Ba'ura. Ia adalah umat Yahudi yang sangat alim, yang paling alim tentang kitab Taurat. Kitab yang Allah berikan kepada Nabi Musa. Alim sungguh. Bahkan dia dinyatakan oleh Nabi SAW mempunyai rahsia Al-Ismul A'zam. Artinya, bila ia berdoa pada Allah, doanya dikabulkan oleh Allah. Kerana dia mengetahui akan rahsia Al-Ismul A'zam. Makbul. Mana orang baiklah, orang muhtadi. Yalah. Tapi saya kata tadi, dalam perjalanan, seiring dengan perjalanan waktu, kehidupan, fitnah, ujian, hidup ni kan ujian. Sebelum mati, ujian ni tidak akan berhenti. Sentiasa ada. Termasuk orang yang sealim Bal'am bin Ba'ura. Si Bal'am bin Ba'ura ni tak tahan berhadapan dengan ujian, kemuliaan yang Allah berikan kepadanya, hidayah yang Allah berikan kepadanya, yang dia maqam yang Allah berikan kepadanya, insalakha minha, ditanggalkan baju kemuliaan itu, ditanggalkan. Fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawin. Syaitan telah mengikutinya dan adalah dia termasuk orang yang sesat. Masih cerita Bal'am bin Ba'ura ni sekarang dah tak baik lagi dah. Asalnya dapat petunjuk, sekarang dah jadi sesat karena menanggalkannya. Ceritanya panjang dalam tafsir. Satu di antaranya yakni tergiur dengan tawaran Yahudi, hadiah yang tidak sedikit, hadiah duniawi. Yahudi bersedia menyerahkan kepadanya dengan syarat dia bersedia bermohon kepada Allah supaya Nabi Musa ini dijadikan gila. Dan dia tahu doanya sangat makbul. Jadi, diringkaskan cerita, mungkin dia fikir apa salahnya sesekali buat maksiat, lagi pula bukan selalu. Dan kalau buat maksiat lagi pula bukan selalu, sesekali. Lagi pula kalau buat maksiat pun dia tahu nanti macam mana cara bertaubat. Formula taubat dah tahu. Jadi senanglah. Hadiahnya pula bukan sedikit. Ketika ia bersedia menyalahgunakan kemuliaan yang Allah berikan inilah, berdoa dan malakul maut menjemputnya. Ketika malakul maut menjemputnya, ia sedang melakukan penderhakan yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Matinya mati su'ul khatimah. Allah nyatakan, walau syi'na, jikalau kami kehendaki, la rafa'nahu biha, niscaya kami angkat dia. Kami angkat, maklum dia terima Taurat, dia faham Taurat, dia mengerti Taurat, dia faham, dia beramal sebenarnya dengan kefahaman terhadap ayat-ayat aku, kata Allah. Ya, kami boleh angkat dia, letakkan makom yang sangat tinggi. Walakinnahu, tetapi dia yang mempunyai diri, Bal'am bin Ba'ura ini, akhlada ilal ardi, dia mengekalkan dirinya ke bumi. Allah ingin naikkan dia ke langit, tapi dia lebih berpacak ke bumi. Salah dia.
Itu maksudnya dia ingin sesat, walhal Allah inginkan dia, dan dia diberi pilihan oleh Allah. Dia memilih perpacak di bumi, akhlada ilal ard wattaba'a hawahu. Ini puncanya, ia telah mengikuti hawa nafsunya. Waliyadzubillah. Mengikuti hawa nafsunya, ini punca kesesatan yang pertama, yakni karena mengikuti hawa nafsu. Dipanggil fitnatus syahawat. Sebab kesesatan yang melanda umat manusia ini, Bani Adam ini, secara umumnya terbagi dua. Kesesatan yang melanda anak Adam secara umum terbagi menjadi dua puncanya. Satu namanya al-fitan asyahwat, fitnatus syahwat. Kedua, fitnatus syubuhat. Fitnatus syubuhat. Satu, fitnatus syahwat. Dua, fitnatus syubuhat. Apa itu fitnatus syahwat? Apa itu fitnatus syahwat? Ya bukan, inilah saya cerita balaghah apa ke situ. Itu cerita Talbisul Iblis hari Sabtu. Yaitu makanan orang hari Sabtu, bukan hari Jumaat. Lain tu. Jadi tak boleh campur-campur, pening kepala. Dia mengikuti hawa nafsunya, si Bal'am ini. Famathaluhu kamathalil kalbi. Allah bagi tahu kita perumpamaan orang seperti Bal'am bin Ba'ura. Alim, pakar, faqih tentang ayat Allah. Doa dimakbulkan, tetapi dengannya Allah boleh angkat darjahnya tinggi-tinggi, tapi dia memilih terpacak kekal di bumi. Sesatlah maksudnya. Ya, kerana tergiur, terpesona dengan tawaran duniawi yang sesaat, dia ingin mendapatkan kenikmatan sesaat, istilahnya kesenangan sesaat, tetapi menderita selama-lamanya. Perumpamaannya kamathalil kalbi, seperti mana seekor anjing. Waliyadzubillah. Orang yang menjual belikan agama anjing perumpamaannya. Ini bukan saya, itu Allah ya, jangan salahkan. Bahasanya kasar sungguh orang tu. Itu Quran yang kata kasar pula. Orang yang diberi kitab tetapi tidak beramal dengan kitab, tidak mengerti dengan kitab, tapi kemana-mana dia peganginya, khimar. Orang tu khimar. Quran kata, tanya, baca surah Al-Jumu'ah. Jadi bukan mulia sangat, khimar. Walaupun mungkin penampilannya aduhai, tapi bila Al-Quran tidak difahami, Al-Quran tidak diamalkan, siapapun dia, apapun jawatannya di dunia, dia itu khimar, himar. Sementara orang yang menjual belikan agama Allah dengan harga yang sedikit dunia, yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan, untuk mendapatkan kepentingan duniawi yang sesaat. Upaya yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan. Kan menjual belikan agama. Itulah maksud menjual agama ini. Jadi kalau nak berfatwa, mungkin memberikan pendapat, ya kena tengok dulu siapa yang minta. Jadi kalau berpendapat agama disesuaikan dengan siapa yang bertanya, susahlah. Akhirnya fatwanya nanti tidak ikhlas, tidak objektif, kan? Sehingga ada fatwa dipanggil ABS, dipanggil fatwa ABS, asal bos senang. Oh, macam break. Iyalah, ini bukan ABS break kereta. Asal bos senang, asal bapa senang. Kira lah betul tak betul, lain cerita. Allah ridha ke tak ridha, itu cerita kemudian.
A, B, S. Bukan anti brake system ya. Apakah? Seperti anjing, in tahmil alaihi, jika engkau beri bebanan atau beri apa-apa padanya, yalhath, dia julurkan lidahnya, au tatrukhu yalhath, atau kau biarkan pun anjing itu tak berjulur. Bagi makanan pun terjulur, tak bagi makanan pun berjulur, kenyang pun berjulur, lapar pun berjulur. Anjing kita tolong pun julurkan lidah, tak julurkan. Lari pun julur lidah, berhenti pun julur lidah. Buruk ke elok perumpamaan? Bila Allah umpamakan orang seperti ini, orang ini seperti anjing, yang Allah kata anjing itu sentiasa yalhath, menjulurkan lidahnya. Ini perumpamaan ini maknanya dari segi apa ni? Persamaan. Ka itu maknanya tashbih, penyerupaan. So wajhut tashbihnya, wajhut tashbih maknanya segi persamaannya, aspek persamaannya dari segi mana ni? Dari aspek mana? Dari aspek buruknya, karena anjing itu sentiasa, atau dari segi apa agaknya? Buruk. Tapi anjing kalau tak terjulur malah tak buruk, tak cantik. Justru cantiknya anjing ketika ia sentiasa julur lidah. Di sini juga perlu kecermatan dan kecerdasan sedikit saja. Di sini sebenarnya bukan dari segi buruknya, tapi lebih kerana dari aspek kesusahan hidupnya. Orang hidup seperti sangat susah dan sangat tertekan. Sangat tertekan. Jamaah sekalian, kita tahu kenapa anjing ini sentiasa terjulur. 15-14 abad yang lalu Quran dah beritahu, baru diketahui sekarang. Anjing yakni binatang yang tidak mempunyai pori-pori keringat, kantong keringat di bawah kulitnya. Jadi dia tidak mengeluarkan peluh bila panas dalam, sebab tidak ada pori-pori keringatnya. Bayangkan. Sehingga bila panas dalam panas, dia terpaksa keluarkannya melalui lidah. Itu satu. Yang kedua, anjing binatang yang tak reti berjalan, lari aja. Anjing lebih banyak lari daripada berjalan, kan? Bila banyak lari, banyak tenaga yang diperlukan. Bila banyak tenaga yang diperlukan, maka perlu oksigen lebih. Contoh, anda lari dengan anda berjalan, pasti kita lebih perlukan oksigen bila berlari. Buktinya bila kita lari, akhirnya oksigen kurang, anda perlu oksigen lebih, kan? Jadi dahlah dia perlu oksigen lebih. Sementara bila pembakaran, maknanya badan jadi panas. Sementara bila panas pula, makin panas, dia tidak boleh mengeluarkan keringat, terpaksa Coba bayangkan kalau kita sentiasa hidup seperti mana kita baru jogging. Bukan sesaat, tapi sepanjang hayat, kan? Larilah selaju-lajunya dan jangan berhenti. Pasti kita rasa, kita tak ini makanan sedap, jangan, tak lalu makan. Anda sentiasa tercungap-cungap seperti mana lepas jogging. Rasakan sepanjang hayat. Makan tak lalu, rehat lalu, diajak nak ke pergi mana-mana tak mau. Dari segi siksanya ni lah sebenarnya, bukan dari segi buruknya. Kita ni terlalu mendatar dalam pemahaman biasanya. Kerana anjing buruk le. Seperti mana orang yang mengumpat dalam surah Al-Hujurat, kan? Allah yang makan dengan orang apa? Orang yang makan daging saudaranya. Lalu kita tanya, dari sudut mana dia disamakan tu? Oh ya lamanya, jijik lah. Jijik lah makan. Itu kemudian pemahaman yang kurang cermat tu gitu. Bukan dari segi jijiknya, dari segi kezalimannya. Jamaah gigit A, gigit B, dan B yang digigit tadi masih hidup, itu zalim ke tak zalim? Zalim ya.
A gigit B, B masih hidup, itu zalim. A meratah B ketika B masih mati, dah mati. Dan B tak ada keupayaan untuk membalas. Zalim, sangat zalim. Menganiaya orang yang dianiaya tak ada peluang untuk membela diri, apalagi membalasnya. Kezalimannya sangat dahsyat. Walhal ketika A menganiaya B dan B ada peluang untuk membalas, membela diri, itu pun dikira zalim. Apatah lagi ketika yang jadi mangsanya tak ada peluang untuk membela, apalagi kezaliman itu menyeringkat. Orang mengumpat demikian juga. A menjatuhkan harga diri B tanpa diketahui B. Coba bayangkan, nama B sudah hancur dalam pandangan masyarakat tanpa diketahui dan tanpa ada peluang untuk kezaliman luar biasa. Itulah mengumpat. Jadi meratah bangkai itu jangan dilihat dari segi jijiknya. Kalau jijiknya, Masya Allah, itu kucing makan bangkai apa? Rimau makan bangkai tak jijik pun. Sedap bagi rimau. Tanya dia. Tanya apa namanya ni, buaya. Sedap, sedap. Jadi kalau jijik maknanya, kalau kita melihatnya dari sudut jijik, pemahaman kita terlalu subjektif, relatif. Sedangkan hukum tidak boleh bersifat subjektif, relatif. Hukum mesti bersifat objektif. Bila zalim sifatnya objektif. Kalau jijik sifatnya subjektif. Kita kata jijik kan pasal meratah bangkai kan. Tapi tanya buaya, tanya komodo, malah dijadikan bangkai dahulu. Wah, mungkin ada apa kau tai kucing. Ya jijiklah kita. Tapi tanya lalat. Api lalat hijau. Sedapnya katanya. Dapat fresh katanya. Nah, pemahaman tidak boleh seperti itu. Itulah maksud saya. Ya, contoh ini tadi. Ini bukan daripada segi buruknya. Disamakan dengan anjing. Anjing itu buruk. Siapa kata anjing buruk? Allah kata mencipta anjing dalam keadaan sempurna. Kan? Anjing seperti anjing muka dia, itulah nilai letak kecantikannya. Tapi kalau anjing tidak seperti anjing, jadi sebenarnya Allah menyamakannya dengan anjing itu daripada segi tertekan, hidup yang sangat tertekan, susah. Seperti mana susahnya, itulah. Bayangkan, walaupun kita boleh keluarkan keringat, tapi cobalah lari selaju-lajunya dan tercungap-cungap, penat dan terus lari, jangan berhenti. Pasti kita tidak merasakan keselesaan walaupun sesaat. Kita kekurangan oksigen, kita penat. Dan orang seperti ini hidupnya tidak pernah tenang. Orang menjual agama pasti tertekan hidupnya. Macam mana tertekan? Perbuatannya bercanggah dengan keyakinannya. Kenapa aku kata halal? Wah, benda itu haram. Tapi kalau aku kata haram, dia marah pula. Dapur aku tak berasap. Jadi kan bertentangan kan dengan ini yang dikatakan orang yang hidupnya tertekan. Faqihun yal'abu bihil juhal. Orang alim yang jadi permainan orang bodoh, yang kebetulan orang bodoh ini ada kuasa terhadapnya. Orang alim dipermainkan oleh orang bodoh. Kebetulan si bodoh ini menguasai si alim tadi. Coba si alim macam hidupnya. Sebab dia dikuasai. Dan apa yang disampaikan mesti disukai oleh si bodoh tadi, yang berkuasa tadi. Jadi itu tadi, orang ABS ni tertekan hidupnya. Sesat. Orang sesat tu tertekan. Baik, jadi Allah kata masalul ladzina dzalika masalul qaumil ladzina kadzdzabu ayatina, itulah perumpamaan kaum yang banyak mendustakan ayat kami. Faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun. Ceritakan kisah ini wahai Muhammad supaya mereka berfikir. Masalan, seburuk-buruk perumpamaan adalah al-qaumul ladzina kadzdzabu ayatina, kaum orang yang mereka banyak mendustakan ayat kami, wa anfusahum kanu yajlimun, dan mereka menganiaya diri mereka sendiri. So ayat ini cerita apa ya? Cerita orang yang mula-mula dapat petunjuk. Alim sungguh ya mas sekalian. Dia mempunyai al-ismul a'zam, rahsia ilmu sa'azam dalam hadis Nabi.
hebat, maqamnya tinggi sekali, doanya makbul, faham Taurat. Itu Bal'am bin Ba'urah asalnya. Tapi kemudian ia menjadi orang yang sesat sesat-sesatnya. Karena itu hidayah yang ada pada diri Bal'am ni kekal ke tak kekal? Karena tidak kekal, tengok ayat yang 177 8 kita pelajari. Mayahdillah fawal muhtadi. Ya-nya disebutkan karena ia merujuk kepada orang ini. Nampak ya? Itulah rahsia ayat ini. Jadi tak boleh kalau dibuang malah salah. Tidak ada keserasian sama sekali. Nilai balaghah Quran ni hancur. Orang yang tahu balaghah Al-Quran, yang Allah sendiri bagi tahu, pasti akan dapat mengesan ini pasti salah ini. Allah tidak mungkin berfirman begitu, sebab yang menyusun sendiri Allah. Firman Allah tidak mungkin seperti itu. Maklumat yang disampaikan sudah bercanggah antara satu dengan yang lain. Karena sebelumnya cerita orang dapat hidayah, dan hidayah itu akhirnya bertukar jadi sesat atas pilihan sendiri, maka penutupnya mayahdillah fahuwal muhtadi. Berbeza dengan surah 2 ayat sebelumnya. 2 surah sebelumnya cerita hidayah yang kekal. Ada boleh nampak perbezaan? Nampak ya? Ya. Itu Al-Quran. Dan ini hanya dalam Al-Quran seperti itu. Keajaibannya luar biasa daripada pelbagai aspek, daripada pelbagai sudut. Quran ini dilihat dari sudut mana sekalipun, sentiasa menampakkan keindahannya. Pakar bahasa melihat keindahan bahasanya. Seorang mungkin ahli ibadah melihat keindahan bimbingan-bimbingan panduan beribadah. Seorang peniaga melihat keindahan bimbingan peraturan dalam perniagaan yang diridhoi. Apa saja dalam Al-Quran boleh dilihat dari sudut mana pun. Al-Quran ini sentiasa indah. Ada orang mengupamakan Al-Quran ini ibaratnya semacam batu, atau batu permata ke, atau kristal ke, ya, semacam kristal yang dipotong. Biasanya kristal kan dipotong banyak ini ya. Dan kalau kristal dipotong banyak lepas itu kita sinari dia, kita pancarkan kepadanya cahaya, kan kita lihat dari arah mana pun berbola kristal tadi mesti menampakkan cahaya yang semuanya cantik belaka. Al-Quran begitu jugalah, dari sudut manapun. Sebab itu diharapkan, karena Quran ini boleh lihat dari pelbagai sudut, dan dari mana pun kita melihatnya cantik dan menawan, memukau. Kalaulah kita belum terpukau daripada pelbagai sudut, karena kita belum nampak, ya minimum kita terpukau dari satu sudut saja pun dah lumayanlah. Janganlah Quran daripada pelbagai sudut memukau, kita langsung tak dari sudut mana, tak ada yang memukau saya, serupa, itu teruklah. Kristal yang boleh memukau dari mana pun dilihat, tapi kita melihatnya tak nampak keindahannya, entah dari sudut mana ya. Itu bukan salah kristalnya ya. Ya, mungkin kita, ya, tahulah, mungkin kita ada katarak apa, kita glukoma gitu. Maksud saya mungkin bukan ahli bahasa. Ahli bahasa memanglah terpesona dengan gaya bahasanya yang indah. Baik, saya nak beri satu contoh lah. Ini agak-agak kita ya, jangan, tapi agak-agak yang paling munasabah lah. Jangan agak-agak yang paling tak munasabah. Umar ini hatinya sangat keras sebelum meluk agama Islam. Sangat-sangat keras, boleh katakan membatu lah. Hati Umar telah membatu.
Maknanya keras macam tu. Lebih-lebih lagi ketika dia keluar dari rumah dengan marah, dengan pedang terhunus daripada sarungnya, niatnya hanya satu sahaja, tujuannya nak segera jumpa Muhammad yang paling dibencinya, dipenggal lehernya. Bayangkan, dah macam tu niat dia. Dan ya Allah izinkan lain, Allah kehendaki lain, singgah di rumah adiknya Fatimah binti Al-Khattab. Diringkaskan cerita, ketika Umar datang, adiknya sedang baca atau mempelajari Al-Quran. Umar ingin mengetahui apa yang dibaca dan akhirnya diizinkan. Diringkaskan cerita, Umar bukan tak pernah mendengar Al-Quran disampaikan oleh Nabi selama ini. Mendengar tapi tak kisah. Bahkan setiap kali mendengar ayat baru, Umar makin marah, makin benci. Sekarang Umar punya peluang sendiri, punya peluang untuk membaca sendiri. Membaca sendiri tanpa disuruh oleh sesiapa, tanpa dipaksa oleh sesiapa. Betul-betul pilihan sendiri, ingin membaca sendiri. Walaupun yang dibaca bukanlah Al-Quran 30 juzuk, baru beberapa ayat dari surah Taha. Komentar Umar setelah membaca beberapa ayat, dia kata, ma ahsana hadzal qaul wa ma akramahu. Aduhai, alangkah indahnya lah, alangkah cantiknya lah, alangkah bagusnya lah susunan ayat ini, ucapan ini. Aduhai, alangkah mulianya dia. Baik, daripada komentar spontan Umar, alangkah indahnya susunan perkataan ini. Apa agak-agak, dari aspek mana agak-agak daripada Al-Quran yang boleh menarik Umar waktu itu mengambil kira komentar spontan tadi? Umar kagum dengan gaya kaligrafinya yang indah? Oh tidak. Atau mungkin Umar kagum dengan suara adiknya yang merdu? Tidak, dia tidak sedang mendengar suara adiknya. Dari segi apa yang mana? Bahasa. Umar ni seorang pakar bahasa. Bayangkan hati yang membatu karena dia faham bahasa, faham balaghah, hanya membaca beberapa ayat, dia boleh memberikan komentar yang ikhlas, seikhlas-ikhlasnya. Aduhai, alangkah indahnya lah perkataan ini. Dan kemudian memeluk agama. So jangan dianggap remeh keindahan bahasa tanpa luar biasa. Tak apalah, itu orang yang pakar bahasa terpukau dengan bahasanya. Apa namanya? Abdullah Brown. Namanya Abdullah Brown. Seorang kelasi kapal. Nakhoda, orang dulu kata. Nakhoda. Kalau kapal nakhoda ya. Bukan pilot. Nakhoda. Kapal yang selalu melakukan perjalanan, ya namanya pelaut, daripada England ke India, ulang-alik. Lagi. Terusan Suez pun belum ada. Tu terpaksa lalu jauh. Lalu mengelilingi Afrika dahulu. Dan dia seorang peminat membaca. Apa saja buku dibacanya. Dan entah sudah berapa buku yang dibacanya dalam menghabiskan perjalanan inilah, mesti jemu lah. Suatu hari dia membaca terjemahan Al-Quran, belum tahu Arabnya. Mula-mula tidak ada tidak ada sesuatu yang berbeza daripada yang dibaca. Lama-lama dia mulai terpukau, terpikat dengan ayat yang cerita tentang laut. Oh, ini cerita laut ni. Ya, dia pelaut, tentulah minatnya laut. Takkan dia pelaut minatnya masak? Itu lain. Laut, bagi tanda laut. Ini laut, ini laut. Maklumat malah dengan laut semua dikumpulkan. Ini loh, kalau orang naik laut, kemudian kapal, kemudian dipukul di gelombang, kemudian yakin bahawa kapal itu akan tenggelam, semua penumpangnya ketakutan, memohon kepada Tuhan, tapi bila diselamatkan semuanya kufur. Dalam laut pula ada dua lautan yang bertembung tapi tak bercampur. Ada macam-macam maklumat tentang laut. Akhirnya dia ingin tahu. Oh, ini Muhammad yang menyampaikan katanya.
Sampai India, jumpa ulama India. Tuan saya sana tanya, nabimu yang bawa kitab sucinya ini, dia pernah pergi laut ke? Pernah pergi laut atau mungkin pernah belayar melihat dunia? Ulama India ni bijak. Karena yang tanya orang bijak, cara jawapannya pun bijak. Oh, begini sajalah. Kalau awak ingin tahu nabiku ni pernah pergi laut atau tidak, baca buku ini. Dibaginya buku 4 jilid. Sirah Nabawiyah. Awak baca sendiri, nanti awak tahulah. Tapi karena dia minat membaca, disuruh baca sendiri, tak marahlah. Kalau kita yang tanya mesti, apa lu tanya macam itu pun tak boleh jawab kau. Saya nak tanya, Nabi mu pernah pergi laut ke tidak? Ya atau tidak? Baca dulu 4 jilid. Ya apalah. Ya macam mana nak jadi alim? Memang jawapannya begitu. Nak habiskan 4 jilid tentu berbulan-bulan. Betul tak? Oh, setelah habis 4 jilid, jumpa lagi Syekh India. Macam mana, sudah baca? Sudah. Apa? Ya, tak ada maklumat langsung. Sejarah ni sangat lengkap. Tapi Nabi mu nampaknya tak pernah pergi laut, apalagi jadi pelaut seperti saya. Ya, sekarang anda sudah tahu jawabannya. Ya sudah, lalu apa maksud anda? Kalau seorang manusia tak pernah pergi laut, macam mana boleh cerita perasaan orang yang di laut, bahkan boleh cerita maklumat tentang laut? Pasti ini bukan ucapan dia. Pasti ini ucapan daripada yang mencipta laut. Diringkaskan cerita, memeluk agama Islam. Tinggalkan profesi nakhoda, pergi ke Mesir, belajar hingga menjadi syekh di Mesir. Menjadi pensarah. Ramai murid-murid yang tersohor. Namanya diubah menjadi Syekh Abdullah Brown. Dari Quran tadi apa yang memikatnya? Laut, dia seorang pelaut. Sebab itu saya katakan Quran memikat dari semua aspek. Kalau tak ada segi tertentu yang memikat kita, tak tahu. Anda seorang pemasak, ya, atau seorang yang kuat makan, kumpulkan ayat-ayat makan, kan nanti akan, Masya Allah, ini Nabi macam mana Nabi boleh tahu formula makan yang sehat? Walau Nabi tak pernah belajar. Apa yang belajar makan? Nutrition. Macam mana Nabi boleh tahu? Ini mesti dia belajar. Ya, kita kan peminat makan. Carilah begitu, jangan langsung tidak ada segi Quran yang memikat kita. Rugi kita, sangat rugi. Sangat rugi. Seorang pelaut terminat dengan ayat-ayat laut. Seorang astronomi mungkin minat dengan maklumat astronomi. Silakan, tidak jadi masalah. Seorang ahli bahasa minat dengan bahasanya. Asal ada segi mana yang boleh memikat kita. Sebab boleh dilihat dari sudut manapun. Kalau tidak, ya saya ingat rugilah, sangat-sangat rugi. Ya, sangat rugi. Dan itu boleh dilakukan oleh setiap kita sesuai dengan bakat kita masing-masing. Termasuk itulah, kalau bakat kita makan, kumpulkan ayat-ayat bab makan, ya kan nanti kita kejutkan. Masya Allah, rupanya Nabi ini pernah hebat nih. Ini rupanya makan yang bagus. Patut sahabat ni kebanyakannya meninggal sebab faktor usia. Tak ada yang meninggal pasal penyakit. Tak ada. Jangan sahabat Nabi. Kebanyakan sahabat Nabi meninggal faktor usia atau mati dibunuh di medan perang. Tak ada yang sahabat itu dah 6 bulan lah dia tak boleh jalan. Tak ada. Tak ada. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan diberkati itu saja. Sanakallahumma bihamdika.